Пӗр-пӗрне ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗнче крематори тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусен тишкерӗвӗн иккӗмӗш тӗл пулӑвӗ иртрӗ. Ӑна Денис Спирин ертсе пычӗ. Вӑл Шупашкар тӑрӑхӗнчи Явӑш ялӗнче тата Вознесенски поселокӗнче пурӑнакансене пӑшӑрхантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Пӗрремӗш тӗл пулӑва иртнӗ эрнере йӗркеленӗччӗ. Ун чухне ял ҫыннисем хӗрсе кайса шавланипе икӗ ене пӗр-пӗрне илтме те, итлеме те йывӑртарах пулчӗ. Хальхинче вара халӑх хӑйне лӑпкӑ тытрӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин крематори тума палӑртнӑ вырӑна карта ҫинче илсе кӑтартрӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн унӑн ҫывӑхӗнче социаллӑ объектсем пулмалла мар. Санитари лаптӑкӗ вара 500 метрпа танлашмалла. Объект ҫак кӑтартусене тивӗҫтерет. Крематорийӗн пулас вырӑнӗ Вознесенски поселокӗнчен 700 метрта, Явӑш ял тӑрӑхӗнчен пӗр ҫухрӑм та 200 метрта вырнаҫнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисемпе сыв пулӑшмалли объектӑн вырӑнне 2016-мӗш ҫултах ятарлӑ ҫӗр лаптӑкӗн шутне кӗртнӗ. Анчах та коттедж поселокӗнче ҫурт ларттарас енӗпе ӗҫлекен ҫын ҫӗр лаптӑкӗсене туянакансене крематори тума пултарасси ҫинчен нимӗн те каламан. Мӗншӗн ун пек пулса тухни пирки малалла тишкерӗҫ-ха. Тӗл пулӑва инвесторпа пӗрле ӗҫлекен Павел Иванов та хутшӑнчӗ. Вӑл объект мӗнлерех пулассине каласа кӑтартрӗ. Это у нас технологическое помещение. Здесь, если вы заметите, вот такие небольшие решеточки, это местонахождение очистных сооружений. Этот зал, это администрация, это регистрация, это какая-то выставочная история по ритуальной деятельности и, соответственно, выдача. Все. Крематори тавралӑха мӗнлерех витӗм кӳнине Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен тата экологи министерстви тӗрӗслесех тӑрӗ. Черетлӗ тӗл пулӑва пухӑннисем Роспотребнадзор ӗҫченӗсен шухӑшне те кӗтрӗҫ, анчах вӗсем малтанхи пекех канашлӑва хутшӑнма кӑмӑл туман иккен. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Игорь Зверев, Николай Скворцов.